Kazu dengue iha munisípiu Dili sa'e ona ba 600 resin. Ministériu Saúde alerta ba komunidade sira atu mantein ijiene. Kazu dengue iha munisípiu Dili daudaun ne'e númeru sa'e ona ba 600 resin, tanba ne'e Ministériu Saúde liuhusi ekipa edukasaun promosaun saúde alerta ba komunidade sira atu mantein ijiene, nune'e bele redús kazu dengue iha kapitál Dili. Diretór Edukasaun Promosaun Saúde Ministériu Saúde, Jaime dos Reis Belo, alerta ba komunidade iha territóriu nasionál atu ida-idak halo prevensaun liuhusi atividade limpeza iha uma, hodi hadokan husi susuk dengue. Diretór Edukasaun Promosaun Saúde ne'e mós informa, tinan kotuk ekipa Edukasaun Promosaun Saúde la fahe abate ba komunidade sira tanba stock out, maibé daudaun ne'e ekipa hahú fahe ona abate ba komunidade sira. Kazu dengue agora daudaun sa'e maka'as liu iha munisípiu Dili. Nia totál ba ohin hamutuk 637, ne'e liuliu munisípiu Dili iha fulan Janeiru nian. Agora, kestaun de intervensaun, agora daudaun ami konvida hela estudante sira husi universidade sira Dili laran, sira agora daudaun iha ona ohin loron sesta, entaun ohin loron sesta aban ne'e halo intervensaun, ami fahe abate, fumigasaun, ba halo iha postu administrativu sira-ne'e, iha Cristo Rei, iha Dom Aleixo, iha Vera Cruz no Na'in Feto. Ida-ne'e mak atividade ne'ebé mak halo iha munisípiu Dili. Ami sempre fó avizu ba komunidade sira para bele oinsá bele prevene. Prevene ne'e atu hatete dehan halo limpeza iha sira-nia uma sorin, uma ninin, uma laran, valeta kuak, soe fo'er karik ba soe iha fasilidade sira ne'ebé maka governu prepara, ida-ne'e mak ami fó avizu ba sira. Agora, atu halo intervensaun, moras dengue ne'e, liuliu ita atu fahe abate ho malatian, entaun, iha tinan 2025 ne'e, stock out, la iha. Tanba ne'e mak agora daudaun, parese ke ohin to'o ona, ohin de oras tuku 12, tanba simu ona orientasaun husi Sua Exelénsia dehan tama ona, entaun, komesa husi loraik ne'e, ami halo intervensaun kona-ba kímiku sira ne'ebé maka agora daudaun tama mai ne'e. Enkuantu totál pasiente moras dengue iha territóriu nasionál hamutuk 2000, iha kazu ne'e Aileu na'in neen, Ainaro rua, Baucau 30, Bobonaro 13, Covalima 16, Dili 637, Ermera 142, Lautém 32, Liquiçá 72, Manatuto 34, Manufahi zero, RAEOA sia, no Viqueque sia. Husi númeru ne'e, pasiente na'in haat la kona-ba vida. Dilma Suzeti, Azina Lola, GMN.